Masih di Diwali ni na bako. Koi di kita je. Nanti na hauduri ko masih gitu. Yang tu. Good morning guys. Welcome back to my channel. I am going to kali. Sa pyar ba? Chan baji ki. Mon hai haibadu mana patra. Aji pung manga makai ta dore ba. Ibari thapam pachabu yana. Tauri ni. Ai thandi kale bana. Ingang nang moza ka tung dagi chali je na. Aji pung manga makai minit mari chale. Ma budi to ga haram me baina. Angang to mori bne. When hogula je Yengbiriba na. Sekarang no me aja touwi. Ina thoro lambi hangam ni na. Tha ahum mari gi matung da oiramani. Numit ko bod devta degi aina yahong ngi ibani na. Ha, numit tholo tingai da. Nantro. Tha ahum ba. Ha. Hel hera. Thamangan numit ko ati da numit pudi uidena. Ina bedi numit tholo pudi gi कोई नहीं आऊँगा मैं तो हाईवे वन शायद लेकिन पसंद था रही है सुनना कंदे थी तो सब सारा थोड़ा कौन है नमित से कोई नहीं लाइव लंबी जगह चोंग है होग रहे हैं सीधे नमित देवता ये ही था नमित पुपु ये था Hujik Pangli Bazaar yore masda ngange asapo khar lege ne leiri ba kena gi rigan ga chakadab ne ba odun rigan du hadi phone to bane ma phone pack te ma na call back taro me ma lore ga leire na haire Masang madi kena tahu jani, saja yung jani. Orang paking celu reba. Paking celu reba. Mati han ngan man reng. Asa. Yore. Aga pelap semina ke dalamnya pokok. Indra, nandu piramu dana, nandu kolle kina. Hui. Pamo komje. Cái thế nào này? Nàng ấy chưa quay khăng được hả? Sao? Tu. Chị đi xe tu nung mà đi lại chụp tha tu yêu rồi ba. Xin mày acan pi han ni ka. Kamu blog sih? Ini lai tahu dia di kini apa? Khang dia je tu. Oh tu mi Marang teh nak tu dia ni. Mi teh jo hai deh hamra. Nangi kino tu na YouTube to. Update to raga ya ke khai ne ba. Aji thabak chalo re ko regan ga. Adu moi de cha ju the. Adu si tor bor nung adu si da painol la ke no ka ka ju khar pi bi re. Yum da yo re. Ha, hawai movie yo pur ne. To yi. Thai nga sai na hawai movie ga hawai tra ka na. Ta dra bana na. Oi. Koi ding sai hawai da. Koi ding sai hawai yo sa re koi di. Nati si. Ta pra se. Nang side lai ma thami je. Sai de mai ai da swai na TV mang ya kin be ya TV ki screen lo khan be ya ba nga.
ꯂꯩꯒꯗ꯭ꯔꯕ ꯂꯩ ꯄꯨꯡꯗꯣꯝ ꯇꯠꯂꯦ ꯃꯩ ꯊꯋꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯗꯨꯃ ꯊꯤꯔꯣ ꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯖꯠꯄꯅꯦ ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯉꯔꯥꯡꯅꯦ ꯐꯣꯏꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯅꯪ ꯎꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝ ꯇꯧ 사키 보더라. I know I'm a crime scene investigation 난 without any proof. 해도 미모다 방에다 하야 I 봐. know by looking at the dressing 바이오 사칼레야. 하. 타모나 그디노. 어이, 이천기 비오해 타모나 그디 비가 싹 비제디노 이천기. 어제기나 젤레이 탐베기 하이리도. ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤꯗꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯦ ꯑꯗꯩ ꯁꯤ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯂꯩ ꯊꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯗ ꯂꯛꯅꯕꯣꯏ ꯀꯩꯕꯣꯏ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ ꯂꯩꯁꯦ ꯄꯪꯊꯝꯅ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯆꯥꯔꯣ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯛ ꯊꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯕ ꯍꯥ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯞꯇꯥꯏ ꯆꯥꯔꯕꯗꯣ ꯋꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯛꯀꯤ 5 ꯋꯤꯅꯔꯁꯇꯨꯒꯤꯀꯣ 5 ꯁꯨꯕꯗ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯣ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯑꯈꯥꯝ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯦ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯁꯕꯦꯟꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯀꯥꯈꯠꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯔꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯑꯒꯗꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯁꯨ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯩꯗꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯍꯣꯕꯦ ꯍꯣꯕꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯩ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯇꯨꯝꯕꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥ ꯁꯦꯝ ꯂꯩꯔ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯅ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯝ ꯂꯩꯔꯛꯀꯅꯨꯗ ꯍꯥꯏꯈꯤꯗꯅ ꯉꯔꯥꯡ ngaraanggisu ina moi loina mo hayeba hai pubirakano kem pubirakano na adu moi adune moi jungrang hara me tamona kem purakano kem purakre na kami yengande YouTube se takpi oh down like school janta banana chumi yengre apne ne ma cha Mirang-Mahum comment subscribe Sharmila ai theng nei madagi 누미도 이게 내가 간다 보기 다라스 온도 게임 사나가 Sekarang tu pandang sih. Mana ni nang mereka ba? Ani muda. Yang Hello sida babu aku babane ba ko phone tawrisina aku magi da mari aku badi case sakhre ba oda la ko do nang roina hai ba do no aku ma do phone tawri ba man nin chizina asengudi sagol ban judo binda devi ado hajikna langol housing complex leiba school pui he kadai de pui no private school international school to lamungda adu keno di yum haidi songi ipam hai tare duna kadai diga sagolbam moyang ler tiga odi sagolbam moyang ler ka haije kyam na changjan ge ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯆꯦ ꯁꯟꯖꯤꯇꯥ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯁꯦ ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯔꯀꯤꯠ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯈꯛꯇꯪꯅꯦ ꯁꯟꯖꯤꯇꯥ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯇꯣ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯗꯥꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯏꯆꯦ ꯁꯟꯖꯤꯇꯥ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯤꯁ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯇꯥꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯖꯤꯟꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕꯀꯣ ꯃꯃꯤꯡꯗꯣ ꯁꯪꯒꯤꯠ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯦꯆꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯆꯦꯆꯦꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯆꯦ ꯄꯦꯅꯥꯎꯕꯤ ꯀꯥꯏ ꯀꯧꯋꯦ ꯃꯥꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯀꯧꯕꯅꯣ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯊꯥꯖꯗꯦꯕ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯂꯛ ꯂꯩꯒꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯐꯥꯎꯒꯟꯗꯦꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯁꯦ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔꯗꯨꯒ ꯃꯦꯁꯦꯖ ꯊꯥꯔꯛꯑꯝꯃꯦꯕ ꯅꯪ ꯃꯌꯥꯝ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯒꯤቭ ꯑꯋꯦ ꯇꯧꯕꯗꯨꯗ ꯈꯟꯕꯅꯦꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯊꯥꯖꯗꯗꯅꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯁꯕꯦꯟꯗꯒꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯑꯣ
ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯦ ꯄꯨꯡ 12 ꯇꯥꯔꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯌꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯦꯡꯍꯟꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯗꯣ ꯄꯣꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯦꯕꯀꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩ ꯊꯃꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯕ ꯊꯥꯖꯗꯕꯗ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯋꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯌꯦꯕ ꯁꯤ ꯒꯤꯐ ꯄꯤꯔꯣꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯒꯤꯐ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯒꯤꯐ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯕꯗ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯆꯥꯔꯕꯤꯅꯣ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯏ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀ ꯅꯪ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯦꯕ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯍꯧꯁꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯈꯤꯇꯪ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨ ꯀꯥꯟꯅ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯨꯗꯤ ꯊꯨꯡꯊꯣꯛꯑꯕ ꯋꯥꯀꯤꯡꯗ 5 ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯩꯁ 5 ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯒ ꯀꯥꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯠꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯦꯕ ꯀꯦꯁ ꯀꯟ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦꯅꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤꯗ ꯀꯦꯁ ꯂꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯂꯥꯛꯈꯤꯁꯨ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯪ ꯎꯅꯔꯝꯃꯤꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯖꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗꯨ ꯎꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏ ꯅꯪ ꯀꯦꯁ ꯀꯟ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯑꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯅꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯂꯩꯕ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯝꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯑꯩꯗ ꯑꯝꯇ ꯐꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯉꯥꯡꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯗꯔ ꯑꯃ ꯇꯧꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯂꯣꯂꯤꯄꯣꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯑꯃꯅ ꯆꯣꯀ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃꯅ ꯂꯣꯂꯤꯄꯣꯞ ꯆꯥꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯌꯥꯏꯁꯦꯀꯣ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯝꯒꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯝꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯄꯝꯃꯒ ꯂꯧꯁꯦꯕ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯑꯝꯇꯪ ꯄꯝꯖꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯤꯒꯦ ꯊꯦꯡꯀ꯭ꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯁꯤꯁꯨ ꯂꯧꯗꯣꯏꯔꯣ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯎꯅ ꯂꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯄꯥꯏ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯣ ꯀꯣꯄꯤ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯑꯦ ꯅꯦꯟꯁꯤ ꯅꯦꯟꯁꯤ Thank you so much. Thank you, Tamo. ꯋꯦꯜꯀꯝ ꯁꯤ ꯈꯥꯎꯁꯦ ꯍꯥꯞꯄꯤꯌꯨ Thank you. ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯎꯔꯝꯃꯅꯤꯗ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯒꯤꯐꯇꯨꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅꯕꯨꯗꯤ ꯎꯔꯦ. 이만은 사이는 와서 애기 와서 야들 거. Happy Diwali. Masa kupasa ma. ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ Tapos pudore. Bye tauthokro copy tauthokro Thank you. Mama di udre. mama tabak sili Bye bye. rolling Friday is rolling ꯈꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯒꯗꯤ ꯈꯨꯕꯨ ꯀꯥꯟꯒꯩ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯗ ꯇꯥꯏꯒꯔꯁꯦ ꯈꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯋꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯏꯒꯔꯁꯦ ꯈꯨ ꯀꯥꯝꯃꯦꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯍꯪꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯏꯔ ꯇꯥꯏꯒꯔ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯉꯍꯥꯟ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁ ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯕꯣꯝꯕ꯭ꯂꯥꯗꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣ ꯃꯩꯈꯦꯠ ꯕꯣꯝꯕꯨꯂꯥ ꯃꯃꯥꯅ ꯉꯔꯥꯡ बाय भाई कुछ है बताओ हार क्या हुआ था 2018 को हम मेरे हाथ में हाँ टीचर्स ले है निदा मैंने हाले ममसला ने जो पुंगमरी तारे ना चाहे ना तुम बताไม่มีใครเนี่ยมัมตัวเนี่ยสิไม่กับคำนี้ใช่มั้ยมาบ้า Mau cái Mai cái tấm công việc. mà cô làm tôi dù rồi. 너 부자리 가더라 부자리 가더라 그대가 실리잖아 Cả đã. ꯅꯪ ꯆꯠꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ 까이도 국민이 오 실례야 까다디 강이니 와우 ꯃꯩ ꯄꯨꯗ꯭ꯔꯤꯌꯦ ꯃꯩ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ
ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯔꯗꯤ ꯆꯦꯜꯂꯕ 그지 라이 그럼나가 떠오르니 하페 젤라도 콜라보 그대 임세 많이 야외 이장 과거 말 그대 세계 가면이면 딱 하거든요 그 그대로 연행이도 뭐하 마이제 봄라 타느라고 좀 어디마나 고민이 따다변에 따라모니다 Bomla kami po ka. 봄 뭐가 이래가 봄라 봐요 커브라 Bomla tayo po ba? Eh, 심한 시대이션 뜯었고 야, 칼 보라. mày kêu thì mày ấy đã mình có mày na ai cái đó đi à chị bo à một ai một hắc qua là cái ha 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 Diwali lo re Diwali to ji bumra tha ga 아무 말 그만 좀 그러면 좀 야래 그래. Diwali lo re ne la ju ko ai to kwa pata na bomla di yamna phangde bo market tha ni sida ko ka aisana pa yu na put ka pim lai da adu masai ni kak lai rui so ko mata phangde na ji te ka ni bungo abungo te ka ne ba zan to wo ha se o to ora ba 시즌은 노래간다 펑들의 포즈 시그당 펑아 볼까 시드 뭐 사면은 길래 까발래 하 노래 저는 파기 여기 보면 아주 융어 타이도 달라 파이 거기 잡아 거기 해야 돼 보세요 야래 그리고 저기 맞아 시기 같은 거 대통령 거 힘도 싸게 걔네 유비기 윰도 찾아봐 자기도 되지야 어따 해 하와 치고 할 또래도 우드로 또 마체 짜거든. 그래 그래야 작아도 또 그지 짜거든. 야 니지마 라모 아이 또 그나 하이 너희 그남 하라건 그도 보이는 뭐 해. 마사비가 찌에 싸로서 아무가 시에가. 그나 또 이노. 짜거 짜거. 맞대 잡거든. 나이 그러면 그러면 짜로 짜. masih Diwali ni na bako koi di kidang je yang te na hauguri ko masih gitu yang tu Hawaii kene kareba 아와 탐빠 Hawaii tampaki samthong abina dua aduga makha kem yang tu mana kira rolane na ya dale taro Lasi pani gidin lai ke. pwede maliligi. Sakto. aku di caksare Bebe. Yang yang saya Hawaii tampaki yo jadi samthong Saya ukur makan juga.
ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯗꯤꯇꯤꯡ ꯅꯨꯡ ꯂꯣꯏꯁꯟꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯨꯡ 9 ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯃꯦꯕꯀꯣ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯏꯗꯤꯇꯤꯡꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯣꯛꯑꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯑꯅꯧꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯒꯅ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯅꯨꯡꯒꯤ ꯆꯥꯅ ꯐꯖꯕ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯁꯣ ꯄ꯭ꯂꯤꯖ ꯕꯤ ꯁꯦꯐ ꯑꯦꯟ ꯕꯤ ꯍꯦꯜꯗꯤ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯒꯨꯗ ꯅꯥꯏꯠ ꯆꯨ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ ꯃꯦꯝ ꯍꯦꯄꯤ ꯗꯤꯋꯥꯂꯤ once again Bye bye. Good night. Happy Diwali. Happy Diwali. Happy Diwali.